Саха баайа тыла, өйө уонна талаана. Айар куттаах, мындыр толкуйдаах, уус тарбахтаах дьон бу олоххо элбэҕи ситиһэллэр. Онтон биһиги саха сатаабатаҕа суох биэригэ кинилэр үлэлэрин туһунан сырдатабыт уонна дьон дьүүлүгэр таһаарабыт. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиги дьэ бу курдук саха кутун, культуратын, историятын тута сылдьар сувенирдары оҥорор Александр Пахомов мастерскойугар кэллибит. Үтүө күнүнэн Александр, дьэ кимтэн кииннээх, хантан хааннаах, туох дьарыктаах эдэр киһи буолаҕыный? Төрдүм Горный. Бэйэм дьиҥинэн Бэлдьистэххэ төрөөбүтүм. Ол эрээри докумуонунан Дьокуускай диэн. А так куоракка улааппытым, үөрэммитим. Онно сайын аайы оттуу-кустуу эһэлээх эбэбэр тахсааччыбын. Бэлдьистээхтэн 30 километр турар Мытаах нэһилиэккэ. Улуу суруйааччылар Хопронный Семен Данилов, онно улуу художник Афанасий Николаевич Осипов дойдулара буолар. Вот. Онно бэйэм бу идэннэн дьарыктаммытым кыра эрдэхпинэ хаалаабытым. Кыра эрдэхпинэ сөбүлүүр оонньуурум пластилин этэ. Мин поколением оҕолоро элбэх киһини оонньуура буолуо. Вот онтон алтыс сэттис кылааска ийэм ДШИ-га биэрбитэ прикладной искусствоҕа. Онно глинанан туох живопись, графика уруһуйдуур этибит. Онно үс сыл үөрэммитим. Ол кэннэ 17 сылга дылы умнулла албыта. Атын дьарыктаах этим. Спордунан дьарыктанар этим. Основном. Онно 17 сылга ноябка ол пластилин ылбытым, скульптурный. Ол кэннэ сразу же полимерная глина. Вот. А так ол иннинэ, например, интернеккэ түбэһэр этим ол бырас үлэлэргэ көрөн баран онно испэр маннык эрэл санаа баар этэ. Мин маннык эмиэ оҥоруохпун син диэн. Гынан баран илиим тиийбэт этэ ол до ноября 17 года. Вот. Онно ноябрьга ол боруобалаан баран видео устубутум. Маннык хамсыыр төбөлөөх Бу курдук хамсыыр төбөлөөхтөрү оҥорон баран туохха соцсетьтарга видео таһаарбытым. Онтукай версийс гыммыта. Уонна декабрьга биир ыйынан уже дьоннор интэриэһиргээн суруйан заказ оҥороон да диэн көрдөһөн заказ оҥорон хаалаабытым. Вот. Онтон барта хаҕаламмыта да? Онтон барта хаҕаламмыта оннук. Сөп, Александр дьэ бу мин илиибэр олус тупсаҕай оҥоһуулаах боотуру тутан турабын. Уонна дьэ бу остуолга эмиэ кинини сэргэстэһэ иэйэхсит хотун турар дии. Дьэ бу образтарынтан хайдах төрөөн, үөскээн тахсыбыттарай? Бу образтар миэхэ бэйэлэрэ кэлбиттэрэ диэххэ иһин. А так хайдах диэххэ бу совокупность нескольких факторов диэххэ. Бу иэхсити былырыын оҕорбутум. Казахстаҥҥа сылдьан эрэ. Атын дойдуга сылдьан эрэ киһи ийэ дойдутун, дьонун, ахтарын, таптыырын үчүгдүк билэр эбит диэн билбитим. Вот онно хайдах эрэ аан бастаан мантан хаалаатаҕым дии. Икки сыл анараа өттүгэр бэйэбэр маннык осознанное решение быһаарбытым. Бу мин призванием диэн скульптор үлэтэ уопсайынан туох мировой история, культураҕа улахан оруолу оонньуур дии санаабытым. Вот. Онтон мандыгы оҕороммун дьоҥҥо интэриэсим баар буоллаҕа дии. Эрээри в конце концов хайдах эрэ бэйэбэр оннук ыйытыыга тиийэ албытым. Бу туох суолталааҕый диэн миэхэ. Конечно, маннык популярнай иин эрээри бэйэбэр хайдах эрэ маннык пустота тиийэ албытым. Вот. Тоҕо бу, конечно, туох миэхэ атын дьоннор буллар, туспа дьоннор, омук дьоннор атын культуралаах. Вот. Ол иһин хайдары, если ты приходишь в какой-то тупик, нужно возвращаться к истокам диэбит курдук. Онно дойдубун ахтаан, оннук туох баар үс сүрэхпиттэн дойдубун таптыырбын булаҕа таһарбытым. Вот. Онно онно бу бастакы маннык хэптээх пропорциялаах үлэ. Бу ол иннинэ барыта маннык улахан төбөлөөх бу. Улахан атахтаах иһин диэбит курдук. Бу туох онньуу мультик онно киинэ персонаһа маннык туох коллаборация диэбит курдук. Назад будущее онно Рик и Морти диэн персонаһа. Оччоҕуна дьэ бу аан бастаан мантан хаҕалынан бараҥҥын, дьэ бу дойдугар тапталыҥ, ахтылҕаныҥ, бу иэйэхсик хотуҥҥа уонна боотурга тиийдэҕэ дии. Аха, оннук. Онтон дьэ бу материаллара тугуй Александр? Көрдөхпүнэ арый кытаанахтар эбитчи. Бу бу материала туох пластик. Конкретно пластик уже готовый, ну, готовый продукт. Бу акриловай красканан краскаланар. Бу бу уже туох скульптурный гипс. Бу, например, яханын чэпчэкили. Бу уже маннык дьиннаах туох туох курдук тимир курдук диэххэ бронза диэби курдук ыйаһыннаах. Вот илиин астык тутарга. Ыйаһыннааҕа битти. Аха уонна дьэ бу иэйэхсин хотун бары билэрбит курдук аан дойдуну киһи аймаҕы, оннооҕор дьөһөгөй оҕотун маннык араҥаччылыыр, харыстыыр суолталаах буоллаҕа дии. Онтон дьэ бу быһыытын таһаатын, сахалыы орнаменнарын, бу таҥаһын иҥин оҥорон таһаараргар төһө уустук этэй уонна дьэ хайдах быһыылаахтык үлэ хаамыыта барарый? Уустук уонна боростуойа суох. Түүннэри, күнүстэри оннук олох туоххай киирэ аалан баран үлэлиибин гиперфокус диэбит курдук олох аһыырбын, утуйарбын да умнан баран үлэлээччибин. Уонна хайдах эрэ вдохновение киирдэ даҕаны маннык олох кыайан тохтообоппун. Бу, бу үлэни олох балтараа икки тохтообокко үлэлээн бүтэрбитим. Вот. Так, бу уһуордарын деталя бу маннык очкалаах үлэлиибин. Маннык очка кэтэн каждую деталь маннык үлэлээн хайыыбын курдук маннык маннык Барытын ити курдук кыра Оннук гынан баран онтон бу манна, например, бу маннык кыра тохтора олорон шовтаран диэбит курдук онно инник бара тураҕын. Онно саамай туга диэн ханаҕар хайдары чэ биир чааһынан бүтэриэм дии санаабыккын хүлбэйин чааһынан бүтэрээн диэбит курдук. Биир например, бу Боотуру быйыл Сыл салынытыгар хаалаабытым. Бу икки боотур бар. Бу традиционный. Оннук. Онно бу туох традиционный онно икки две два элемента из поп-культуры бу Nike, Jordan онно маска в стиле Mortal Kombat. Бу билигиҥҥи эдэр дьоннорго маннык актуальный буоларын курдук онно уопсайынан аан дойдуга например таҕыстаххына актуальный буоларын курдук көстөрүн баҕаран оҕорбутум. Ол интэриэһинэй Вот бу бу үлэни мин аҕыс ый оҕордум. Уһун эбитти. Уһун уһун баайытык оҕордум. Онно били эми образ кэлэрэ маннык киһи сразу түһүнэ астаххына хараҕын үөрэнэ алар. Оны кыайан көрбөххүн. Глаза замыливаются диэбит курдук. Буолалар ол иһин киһи эмиэ перерывтан наада, маннык толкуйдуугун, хайыгын творческая творческие паузы, творческая прокрастинация диэбит курдук. Ол время анаатын үлэни оҥороҕун. Вот. Ону бу анал халыпка кутаҕын дуу биитэр бу барытын илиигинэн чечен таһаараҕын дуу? Оттон туох форма оҥоробун. Например, бу бэйэтэ пластилин буолар. Бу оригинал, бу барыта пластилин. Туох Monster Clay диэн американская фирма пластилина. Онтон маны оҥорон баран уже силиконовай форма оҥоробун. Бэйэҥ оҥороҕун дии формата. Бэйэм оҥоробун. Көрдөрүөххэ Александр. Бэйэм үөрэммитим. Өр үөрэммитим. Бу, например, билигин маннык форма тиийдим. Маннык, маннык курдук буолар. Бу ыарахан баар форма, оҥорорго опсайан туох. Бэйэтэ сложный бай деталлардаах дии. Опсайан ол иһин туох бэйэтэ секретардаах диэххэ. Вот. Бу манныкка мин хас аа бастакы формабын 2018-ка 19-ка хаалаабытым буолуо. Онтон бу билигин уже бу атын уровеньга тиийдим диэххэ иһин. Бу манна силико туох гипс заливайдыыбын. Онтон гипс бэлэм буолбутун кэннэ үлэ аайы туох иһин биир барытын вручную доделкалыахха наада, допустим, бу маннык туохтардаах буолар. Бу тугар тахсыбат, иһин курдук маннык пузыректар, аалаҕын, барытын маннык хайын доводи гынаҕын да идеала. Манна бэҕэ иһин биир илиинэн оҕороҕун. Эмиэ ханааҕар түргэн баайта оҕорум диэхинигин. Эрээри эмиэ күнү быһа күнү быһа оҕороҕун. Онто бу халыпка түһэр хатарый, турарый? Халыпка час ыйын курдук турарабын. Онтон дьэ тахсыбытын кэнниттэн эмиэ барытын маннык хаҥаттан чочуйан, оҥорон биэрэр буолла, тупсаран биэрэр буолла. Тахсыбытын кэннэ өссө үс күн хата турар. Үс күн хатар, ол кэннэ уже обработка көһөҕүн. Хас күн хайдах градуска хатары дьиэ температуратыгар дуу биитэр сөрүүҥҥэ дуу тиигэ дуу? Хатын туох при комнатной температуре. Конечно, хайаха иһин түргэтитиэххэ иһин кынан бураннык боробулаабатаам. Вот, оннук. Эп онтон дьэ хатар, куурар, ол кэнниттэн дьэ бу чочуйаҕын, онтон халҕыы дьэ краскатыгар барарыҥ буолуо дии. Ханнык краскалары дьэ бу оҥоһуктаргарын сөбүлээн туттаҕыный? Туох стандартный акриловая краска араас баар буолар. Вот. Например, бааллар, тураллар. Оттон, по идее, любой акриловая краска барар. Например, мандыктар бааллар. Онно бэйэтэ маннык краскалыырга бэйэм үөрэммитим эмиэ маннык хайдах диэххиний бэйэтэ эмиэ отдельнай методикалаах эмиэ хайаан посредством опыта диэбит курдук боруобалаан элбэх элбэх баайыны краскалаан боруобалаан ырааһына өҥҥө тахсыбытым. Например, бу бу турааччы, например, северное сияние манна ханата хатаабытым. Бу эмиэ турааччы. Или бу под бронзу эмиэ араас баар буолар. Или же бу баар үчүгэй байлы. Например, бу под современный лад Луи Виттон туохтаах. Бу биир крутой баайа художница кыыс бар, Федора диэн кини уруһуйдаан биэрбитэ. Вот мин бэйэм маннык пока үчүгдүк детализируйдаабаппын эрээри ну, все придет с опытом диэбит курдук. Вот, онно туох диэххиний. Оччотугар бу иэйэхси хотуннар бары биир өҥнөөх, биир таҥа өҥнөөх буолбатахтар дии. Ага, барыта раз раз. Каждая работа индивидуальна. Биир тэҥ тэҥ үлэлэр хоохтор. Оннооҕор бу көрдөххө, дьэ бу ырайдара, харахтара эмиэ ураты хоччомайгын аспат эбитти. Аха, оннук. Оннук буолар. Туох аайы өҥ аайы кыратык маннык араас буолар. Онно маннык үлэ аайы краскалыыр аайы маннык олох ну кыайан хайааппын маннык түргэнник кыайан краскалааппын эбэһэт олох до конца маннык доводик даже сырыым булахпын олох маннык кыайан ыксаабаппын диэбит курдук. Онтон хаамай туттар инструменнарыҥ туохтарый, Александр? Саамай туттар инструменнарым ханна баалларый? Бу бааллар, бу бар, бу бар. Бу самый основной инструменнар буолар. Вот уонна силиконовай туохтар бааллар. Бу уже доводи гынарга саамай уонна бу маннык баар, эмиэ бу маннык хайырга аралан иһэҕин маннык. Вот. Бу бар основной инструменнар. Онно само собой кисточкалар, араас кисточка барыта бар. Оннук. Үлэҕэр көмө буолаллар буоллаҕа дии. Аха, инструмент олох дьиэнэн туох важный туох момент. Александр, онтон бу дьарыгыҥ эйиэхэ тугу биэрэрий? Мантан дуоһуйууну ылаҕын дуу, үөрэҕин дуу? Мантан дуоһуйабын, үөрэбин уонна туох били туох барыта киһиттэн бэйэтинэн хаалынар дии. Мин, например, бэйэм наследием хаалларыахым баарым, дьонум наследием хаалларыахым баарым уонна народ наследиетын, народ культуратын, онно оннук курдук хайыахым баарым. Дальше Халгы баарабын. Хайнарыхым баарабын. Онтон дьэ бу сувенирдары көрөөччүлэр хантан ылыахтарын сөбүй? Бу Ханна эмит атыыланаллар дуу, биитэр хайдах дуу? Бу как раз бэлэмни сылдьабын атыыга. Бу балары өр баҕа оҥордум. Онно билигин маҕаһыыннарга туттаран туттарыам. Сувенир маҕаһыыннарыгар сахалыы сувенирдары маҕаһыыннарыгар барытыгар барыларыгар туттар хатыам. Вот а так миэхэ уруйуохха иһин лично. Онно ийэм эмиэ атылыыр туохха туохтарга выставкаларга иһин ярмаркаларга иһин сылдьан үчүгэй баатык атылыыр. Вот онно миэхэ уруйуохха иһин номерим 8 9 64 429 62 09. Вот оннук курдук. Бу атын дойдуга билэҕэйин илдьи тахсаргар наһаа үчүгэйдик. Наһаа бу хахайрин культуратын, историятын, дьэ бу таҥаһын хабын, көстүүтүн барытын бу сувенирдар тута сылдьар курдуктар. Александр онтон дьэ бу эйиэхэ айар кут, талаан хантан кэлбит дии саныыгыный? Интересный вопрос. Тон хайдах диэххиний? Ийэҥ эмиэ истэнэр, Отон туох мин кыра эрдэхпиттэн дьоммун көрөн үөрэммитим чэһин Кинилэр миэхэ холобур буолаллар. Бартын аҕам ийин ийэм иккиэн уһаналлар, иккиэн маам иистэнэр, аҕам ону туу бартын оҕорор. Например, кыра эрдэхпинэ саха хатаабата оһох диэни элбэхтик истибитим. Ону аймахтарым эмиэ бары бары бартан хатыыллар. Хайдар маннык уже прошивка курдук испэр маннык мин бир хатыыбын диэн эрэл наар баар. Оны кинилэр көрөн аҕам наар уһанар этэ. Ийэм эмиэ наар уһанар этэ. Тугу бартан иккиэн оҕорооччулар даҕаны билин эмиэ иккиэн оҕороллор. Билин тимиртэн оҕороллор, алтантан обелектары бу Дэйбиирдэри оҥороллор. Ону кинилэр кинилэри көрөн үөрэммитим. Барыта маннык дьиэ кэргэнтэн, алаһа иһиттэн хаҕаланан тахсар буоллаҕа дии. Кэргэним онно бу эмиэ көмөлөһөр. Миэхэ оҕом эмиэ уруһуйдуур. Манна үс буолан үчүгэй баайдык үһэн уруһуйдуубут. Вот онно ник поддержка баар буолан үчүгэй баай. Табыллан иһэр. Табыллан иһэр. Кэргэниҥ туохха көмөлөһөрүй, Александр? Кэргэним краскалыырга көмөлөһөр. Бу билигин маннык кини краскалаабыт үлэтэ бар. Маннык үчүгэй баай маннык переливтаах. Вот. Аан бастаан тугунан эбит хотоҕуттуу биитэр тутатына краскалаан киирэн бараҕытту? Аха, краска. Лааҕайын наада дуу битэр хуохту? А, туох лаахтанар. А так үчүгэй баатык впитывайдыр гипс. Бэйэтэ маннык олох сразу обура бэһэр, ол иһин грунтовкайын наада тоһух. Элбэх краска барара буолуо дии? Краска элбэх барар. Үчүгэй сразу маннык обура бэһэр дии сразу же хатаабар. Таһынан лахтаабаккын эҥин да? Таһынан, таһынан лахтыыбын. Туох специальный лак бар буолар. Гипсекини. Ох, оны акриловый лак бар буолар. Мен оннук акриловый лактар. Та лак араас бар буолар. Мен оннук спрей лактар элбэх бааллар. Онтон дьэ бу иэйиэхсит хотуун араас дьүһүннээх буолар дии. Онтон ити боотурдар икки өрөҥнөөхтөр дуу эбэтэр атын дьүһүннээх эмиэ айан таһаараҕын дуу? Бу Боотуру дьэ краскаланар дим. Бу почти бастакы үлэлэр тураллар. Бу, например, бэһэ бүтэрбитим, краскалаабытым. Онно билин бир боробулуун көрөбүн, хайдах өҥ бассарын, хайдах өҥ үчүгэйин, онно онтон быһаарыам диэбит курдук. Вот, көстөн иһэ. Ну, онно Онтон Александр дьэ манна эбии түгэмит хитерин хоторон биэрэр ханаа баар дуу эбэтэр бу курдук дьэ сувенирдар киэҥ араҥаҕа тахсан бараллар буоллаҕа дии. Эссе тугу айар тутар былаан баарый? Онтон маннык элбэх идея бар. Ону элбэх болох элбэх идея бар, ону успейдаан оннук биири толкуйдуубун, онтон иккис кэлэр, онтон үһүс кэлэр, оннук ону барытын оҕоро охсуохпун баҕарабын. Баран мен время түргэн ырбаһы барар. Билигин бу маны оҕоро сылдьабын. Оҕону. Вот. Дьөһөгөй оҕотугар олорор быһылаахчы сахатыгар да көрдөрүөххэ Хаһан бүтэрэр аналааххыный маны? Тан биир ыйынан ыйын бүтүөхтээх. Эмиэ бастаан дьэ бу обраһын толкуйдаан бараҥын, халыбын оҥорор буоллааҥ дии. Ону хаамай устуга диэн бу үлэҕэ халыбын толкуйдаан таһаарар буолуо. Диһаныыбын эбэтэр обраһын айан таһаарар уустукту. Образ айан таһаар уустук чэһин эттэххинэ. Мин эскиһэ хоох диэн үлэлиибин. Эскиз барыта төбөр бар. Оннук по ходу дела оннук кэлэн иһэр образ. Уруһуйданан иһэр оннук. Вот. Так именно бу боотуру тохтук оҕор хатаабытым. Бэйэм айан, бэйэм маннык таҥаһын бу маны толкуйдаан хантан да устубакка маннык референсин көрбөккө да оҕор хатаабытым. Вот хайдары маннык саҥа образ айа хатаабытым. Онно тон образ туох баайын интэриэһинэй баайы мин айабын дуу, миэхэ кэлэр дуу. Курдук мин хороҕор туох курдук толкуйдуубун мин как сотворец не творец, а сотворец. Мин илиибинэн, например, туох эрэ маннык үөһэттэн кэлэн манныгы оҥоруохха диэн курдук оҕорон айар курдукпун. Оннук имэ ханаабар кэлэллэр хороҕор. Вот. Онтон дьэ бу сахалыы кинигэлэрин төһө ааҕаны Александр? Дьэ бу кинигэ аахтахха эҥин дьэ маннык образтар киһиэхэ кэлэллэрэ буолуо дии. Бу как раз, например, бу ити үлэлиирбэр бу кинигэлэри туттубутум. Мандар Уус. Аха. Кинигэтэ бу энциклопедиялар, бу үчүгэй кинигэлэр. Манна барыта баар бу саха быһа эмиэ Мандар Уус киэнэ Августина Филиппова Поносов туох Ага. Вот. Бу бар буолан улахан көмө буолар. Тирэх буолар буоллахтара дии. Александр, аха дьэ бүгүн эн мастарыскайгар кэлэммит, биһиги дьэ бу олус үчүгэй иэйиэхсит, боотур уобарастарын көрдүбүт уонна дьэ бу Александр урут оҥорбут мультик мультигын геройдарын эмиэ биһиги көрөөччүлэрбитигэр кэпсээтибит. Аха. Уонна дьэ бу эдэр киһи маннык дьарыктааҕыттан биһиги эмиэ үөрэбит. Уонна дьэ бэйэҥ үөлээннэхтэргэр Александр тугу этиэҥ этэй? Маны айар куттаах дьон биһиги кэккэбитигэр элбэхтэр дии. Ону дьэ идеяны олоххо киллэрэргэ киһиттэн туох ирдэнэр эбитий? Улаханнык толкуйдаабакка оҥорон иһиэххэ наада. Киһи толкуйдаата даҕаны маннык тохтообун иһин. Ол иһин хассаһы оҕорон иһиэххэ наада. Уонна баҕа санааҕын оҥоруохха наада. Оннук заказ иһин ыллаххына хороҕор киһи оннук хайаалар кыратык выгорайдан иһин. Ол иһин, например, бу мантан манныкка көсүппүн тоҕуйтаххына бу мин баҕа санаам. Маны оҕороххун баарабын. Оны киһи маннык именно творчестводан тону таһаараҕын диэбит курдук. Вот. Ол иһин оннук баҕа санаабатын толорун иһин баҕараргытын оҕорун уонна куттамакка элбэҕи онон толкуйдаабакка оҕорун иһиэххэ наада диэн. Александр, бүгүн биһиги биэриибитигэр кыттыбыккар махтанабыт. Өссө даҕаны үрдүккэ дабайан ис, кэрэни кэрэхсээ уонна бу биһиги культурабытын, историябытын атын дойдуларга бэйэбит дьоммутугар кэпсии, сырдата, айа тутаһар диибит. Күндү көрөөччүлэр, манан сахастаабатаҕа суох биэрии бүгүҥҥү үлэтин түмүктүүр. Хасса-хасырда көрсүөххэ диэри.